Nyerah ngagai iya ke rumah kitai miau pandung pandung ai pengayu kitai ke malam tu. Lebih kitai satu lagi baru iba nyerada kai pengayu ba ruai diri empu diri sebilik. Sembilan minit. Alai terubah tu aku madah ke reti pandung tu laban ngagai kitai tah maya meda ti dia. Enda nya dibiau nemu. Bisi nya enda nemu taja nya nengka aku. Nyadi pandung tu engka ke kitai ai tauka pegawai tu peda kitai nya nyalai buah kitai tu miau awak ke ngambi ke ai ke deka nya dia mai utai ke manah ngagai kitai nitih ke pinta sampi kitai tu. Sebut aku tu lagi. Ai nengka aku kitai tu enda ulih panjai laban jam tu enda tentu tang awak ke ga nyalai tu ku iya. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Jalai ku miau tu. Miau pandung kena ai ke kena ditubung kitai baruh tu penebak kitai enggau puak kumbu ke kena kitai ngerayu. Jalai ngambi ke ai ke dalam tu deka di jadi ke kitai mayuh kitai gawai taun 2025 tu. Awak ke ai tu mai Pengerai mai pengelantang ngagai semua kitai. Nyadi sida ke bisi mangku pengawa ke besai betanggungjawab awak ke lurus ati bejalaika pengawa ke megai orang. Baka nya mega baka kami ke nyadi tuai ba rumah, baka ke orang ke nyadi pengulu munyi ke sebut nya tadi, baka orang ke nyadi mancha nyadi temenggung enti nya bisi kena bansa biau tu awak ke sida. Lurus megai pengawa mujur lalu enda bisi bagi lebuh ngatur pengawa ke ngagai rayat. Kenya mega ngagai kitai nembiak redak dulu ku nyebut kitai serumah ke gawa perintah munyi ke ba sampi lalu ku baru awak ke orang tu niki pangkat niki gaji ulih megai pengawa ke besai. Lalu ngagai kitai ke nembiak sekula bekenya mega awak ke sida tu pandai mujur dalam sekula nya alai ulih mangku pengawa ke besai dudi hari ngari ke ke rumah kitai di Sarawak tu ditu. Nya alai ngagai bala nembiak awak ke sida iya ke sekula agi dalam sekula ke baruh agi mua sida nya gagit besekula lalu bulih pemandai. Nya alai ngagai kitai ke tuai awakka kitai nya gerai lalu gayu panjai umur lantang senang lalu ngagai orang ke bujang dara munyi sampi ku tadi awakka bulih pangan udah tu ila. Nya alai ai tu bisa awak kitai tu nitihka sampi ke pinta kitai ku tu tadi. Nya alai siti kitai pinta ku ngagai kitai serumah bayak di rumah bayak ke negeri. Ba iya nya orang ke datai orang ke nguai ngagai kitai kitu ke enda iya jaku kitai orang samu. Nya alai minta kita nya tadi mai nama kitai samu rumah panjai samu tu dini dini endur kita mindah dini dini endur kita gawa dini dini endur penunga kita pemujur kita endang leka awak ke kita ngeningi ke nama rumah panjai kitai samu tu ditu. Nya alai nya utai ke selalu manah laban ngangkat ke rumah kitai. Lebih ke lebih iya ke ngangkat ke kita empu. Nya alai minta sampi ku tu didinga Petara awak kitai tu nyata ngagai kitai serumah ditu. Nya alai satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Alai minta bala kitai ke bela semak ditu sama bela ngebak ke buk kumbu kena kitai ngerayung kena kitai ngerayung buk ai tanya ai pelayu ai malam tu. Okey tentu eh, rayung udah dibuka, tayung udah dibuka. Jadi uh, minta dua, satu. Tak mina belagu enggau bejaku aja dah gendang enda kena panjai nadai enggai nyadi pengawa gawai. Em ngalah gawai pucho-pucho ku orang. Kai kai gawai Dayak meh gawai pucho-pucho. Okey nya yo. Okey, kau masuk ke besar kita ya. Ngangkat ke Mr. John Jatan. Raja Ribai. Ha, dulu buka menelan kita lebih itu. Muka bunga kereta buku ya. Nanti kita masuk baju ke rasul dulu. Oh, datang dah pernikahan saya semua. Yo siko yo sik muan baju ke rasul. Okey, okey, tarik ke rencana labuh dulu, ya. Okey, okey, rencana. Okey, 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 okey. Jadi kita akan mesti mantai ikan kopi, mantai ikan roti tadi tak satu dulu. So ini kita semua akan satu pakai pulau pengabang pulau semua yang kita mesti datang. Sambil kita ke perintah, untuk ke sedang ke pernikahan-pernikahan tu. Tu dah pernikahan sayur semua tu. Mr. John Jatan. Tu orang putih rakan Iban tu. Dari Jerman nampak ni. Bunga kereta tu ya. Baru bunga satu je, bunga dua lagi dah. Bunga dua lagi, bunga dua lagi. Habis, siap pun semuanya. Kerja pembiar juga beri terima terima kasih harganya. John datang ke tempat itu. Apa yang dah sanggup buka menelan. Ngirau ke buah kereta tu. Mereka nangkan ke tu aku ni namanya. Nanti nanti DJ udah rawon dulu. Tiga. Okey. Tu ya kita ingatkan ke Mr. Rinal. Ah, Rinal. Wah, bukan aku tahu kita tu. Ini lama, usia dua tiga dah nyetu ini. Lepas tu nak besar kaki dengan kau tu. Kaki tahu, ayo tahu. Ah, tu ya, kita dah boleh eh. Lalu sebelum ngeri style itu. Ah, John Rinal. Oh ya, bunga spring tu ya. Okey, serius. lelaki ari Samu tu. Ari aku minta aaa pengari rindu ngajar ke kitai. Ba pengerindu kitai. Ni pengari tu. Aku ke berupung dulu. Iko ayo. Okey. Dia. Cikgu Min menang kapil setima ku iya.